Go mbeadh leisciil arás. Tá éis Tom. Mikey! Nis, tá brónarm fí mailstor. Is come free. Come in my head. Fáiltród. Rinne sí ríise. Níirt sí helólam. Ar nach mín siad a gcuichéanna chéanna lumsa. Na bach le. Ach níle sam cead a rinne méri. Bhfuil tú cínta nach de mél ígó tá gartaithe. Ó hall nach sí sodrachta dí. Come on, Katrina. Well, tá gáhan da chud droch bhés a fáite amsa. Idir an ifig agus Somália. Well ní hún tein den óán bechsad. Ach tu go tú hríd, fan go bheice tú? Whoa, ceach bhfuil rací inniu. Isce agus cosán le tuairtlam. Right. Bhín ceart ar fadad. Dhéanann sin rud céan an táit. Aniu náis. Mánam go ndéanann agus níos measa beidir. Anna, bárat gon bainte bhfuil na líte sinnet. Mar sin hain, Bernie gobar sa pub. Caite gúil sé Jack ar cosústa sin. Well, ní háile me se colna hí mai allar. Nis, €10 mar stelle. Pepléid sa bhíl. Is fear fáide chu bailíost. Hey. Oh, hi. Am the coffee on the house? Oh, befrála mé ach cai mé takeaway all. Tá dul brenn ar hach. Right. Ach, béite go mé am ar ball. Okay, mar sin. Bhfuil chuile hort cear go leor? Yeah, ní cáil an burb. Ní mé haran an chéad dáir na bhean, cíar a mé héna chosint bhí me sin. A bihinis. Céir le jet ní dhéanam? Orm a bheith agad a dahad customary? Well, is said bhile chud costimary rinne mé, nach thar banna bheith breanúir Sky Sport. Ní bheith customary a bí ogain ma leanana is ré mar seo. A bhí fáití tar a bhean teúr an tart isteach iad. Tá go leor éite hella chuile jochair. Well, má tá ní hart an teo é. Na bí chéim líart bei náid se lang go doras fi náid go túir éis a híd a bheith sa máile. A mé leoga, agus go tí sin. Cócuricht Bernie? Na bí chéim líart teúr am sigus Bernie ar a bhhaid ar go costimary agus fét an séic fannacht heir na áithéin na ggóla hen chaife héin. Bernie, cuide. Cad é imis? An bullshittery. Cad é sé? Bruschetta. Sais capar a téite le pesto agus sun-dried tomatoes. Paste agus tomatoes. Pesto, ní péiste dúg me. Is cinál sása? Bhí chu dealaige. Sú bheití agus bála bre. I bhéit. Bhfuil de gear rud cinnt áardú héimeis. Ní méid a fu. Cholín nach mór a sport. Ní leag me súla mé ó a híileirí a bhfuh rud go hálainn agus chu golánta lei sé héire. Is féargait. Agus caiise na chulascéad saolas tá muid sin na fánachlín. Ní le deanna sein go túsgus jefas mu den detector a go bhfuil maithatóirecht. Mu sa bhfuil ceartid. Níl tá de beras na fálainn a cholín ach mápa. Agus an porta go leagan amach na feistí agus gáir a cuartú. Fág seo. Ná bal an gúte pósta cíúil tapóte úil. Níl seapáide be heis sinna héimecht tá is ráid. Fágad a cumis go séir éis agus bhla cáéis an go teód agan tá mis ráil go mé malar scéile den nuair sin. Seóda. Bhfuil tá chuliú fri gin álach an porta sin siúil teamsa ó lá gúna. Ba creps ní mé seóda fós. Agus ce as a darnat nó rudí sinna ceapas tú? Bhfuil ní as a porta sin hús a tháinig siad? Anúir tas an fear bhfuil an sa chulivit ó expert má sé a té. Ba éhheart a héimeis. Bach sin héire. Tá rudí níos táhachttaí le díonna gin merteine. Fág seo má. Gus an beach mu i géisteach leis seapóte. Tá mé gíúb? Bei sin bes ham. En mo kun tuaris gur gúpaí.
Waar je papa rust nu? Ja, no me doan. Roosje, kleurtje. Gura ma had. Cerdúirtí. Ní roirt siad heada. Was le a hain. Tá sí sinna gairí níos mesa. Right. Tá an leabhart léad faoi. Ní fiúa. Hey, mis sé seo eile? Couple seconds, Erin. Right, fan me John Emerson. Ginte. Hey, go you back to. Get the gap. Oh, Antes. Good edwe. Yeah. What's the Danish Alish? Was Tanya sé nach go hálinn? Nach Tanya or se? Céird. An gantí se le dead. Is cecha imach samsa. Look, wat go le haid lóna nach bhfuil. Ke tarsin? Rosa, 1 second. Get me here, lad. Cad I happen to do críoch nar the kins? Ní tú even keen to fishing falls. Oh, Rina, come on. There's got bloody obvious go rud kins a shoe latru. Well, ní romsa. Yeah, well, tá homsa. Tá mar rá lat. Look, ní nach Katrina sin. No Rory. Yes, Rina, din cholara agus rinne Katrina dada. Ó, tar ma máls. Jeffrey War a trí tíal dú náhil. Well, ní hína chuir bí, Agus chun ní súlhair sin adsta mai hiúil. Tuige? Tíabí a chun ní súlaí go bí. Ó, na bhí fáití ní rastan se éanaine ach mé héin, agus thu héine. Réithfuil, si go maiúm sa bh gimar. Well, sláán is bem a chríbliste dí mar gin sa gúna. Bí mar se go dúbin. Well, Angela, tá tú gairt go bré? Ar hat is dóid grúigin aige? Ní réir. Tá tú gairt go bré scaribí? Bhil tú gáil suas nóháile? Tá. Tá lu go man snáhil tú fanna rád a thuas. Níar bunte bí sin lása. Ar Angela ne bí mar sin. Gwaiti fa go mis í gáile bhú. Tá haag ní sacrí agam. Ar ne bí chur mád go deirige ar haicní, slaat lomsa. John Jota má go le steala Mac. Nu sé hémas. Mu sé féple go bhaice. A bhúil a gurh a fios einúiste. Well, ní an minic cecinn muidir sin seo bhfuir go má. Bhuiin sé meid cad a hálanis, ní mé hirirtí cha go ggópinta. Bhil a go bhfuil comachas me ná sin me breanhar ar a miniú ag barnaí. Bhil is stofa bhí ar an a gaiir níos a chu. Tuige, cad í méiceart leis? Ó bhí rudí eiste chaú ní a samsa leach go bhfuil a. Nú stoi gúil daine a síl seo máile ó cin sin mangor. Bud má tábí techa bám sa rud atóúlas me. Is man go bhar sin ggé a hátin sin nefar, Nis segat. Cé arb seo? Well, tá siad fuair dar lo. A for frick sake bhaiki. Ja, well, ní léon neart am sé, right? Tá dem mór de clúd an win sin. Tá de mór le réitchain, ná tádaí ní tú sin. Bú! Vince, nó coile blacan is slum. Ach bhí me an dóna. Seo, chunig me seo ngáile, siap me go beidir go daineach se leat. Cetán? Well, scoil go bheice tú. Tá sé go hánach, cén fá? Mesú go dúr a póginn chum. Múil mé chud anna sin. A go gaú brontainna sa cheannach am le pógináil. Ar stop me fear ní meach mága. Ní éitoch rudí bheith níos áradrin. Anú ní éitoch. Tá amhrún ar mach ní le cheannainine. Bhí muid mála sin náhar dúdí an tús. Ní se daine be se daine máire chun is geála me sinit, na bí chéimí behart. A ce bham san épí sa máireach. Nach an níos tá séad weim. Gáil is sceilstor fi sin tabrúnar. Sean fedidir caifer ó a cintíana. Ní muid cuneal ní mar se. Tá samhach, ní hín se mar se gúnaí stor. Breanna fedidir. Nairim dé tá trí vis na sein. An sipo an B&B na pomponí sin mógus sa post dáfas agus gomáine a darsteine. Tá samhach, cum léir dúil ar a tádain, ba cheatan bheith buí choháil. Tá sam agus tá fedidir ach níl síla be chuin héanaine sé. Bhfuil má bheanna tá sé nálinn sé rís nó chuir tú saoile marm. Allráit, mar sin táhatin se fedidir. Cámú duine cinnte le stúnseo, duine cinnte hógus chuide gon réagacht. Baine steúir fedidir. Baine steúir? Se, sola mééis se a bháil.
Nancy. Sem is tain. Oké, agus tú hain. Tá sé me mac siúl. No, níor clú aga. Capan sé gur bé taige dinsigé. Tá san. 1 second. Ó, come here, Mac, son. Hi. Hello. Tu cat clear. Misha? Wat is het? Geef je er van? Oh, even mij Gert. Wiki, go je noemen. Tussen duizend stofjes en vaattasjes is nog. Oh, yeah, glem maar gewoon het sloan en jij, wie tussen we. They were also amsa cared to be wet, so just don't me let's get better with the hep she heen what's doing. I can't so friggin' naam dat nog heen. Kam nog het she's a trainer de guishin. You're not kind of black man farn, you know, not couple of letties. Tot se cap eventually have frastel about. Nish take the shees, I take the frastel in the boutchen. I'll fogger the yellow fumsa. Talk him on, Mr. Hitler. Gur de rinne sé? Oh, tá just me hiskin bug of yon mate. Kinse? Tá. I just bugging in as fiddle. Bernie we go over here so Bob's hall hortigend. Ja, mis ik mech áart fáil réile. Och, tá se ach. Ní se wa an cheafé digin tú. Níl is stoi, agus níl tadan is táhacht in an café. Goile, bhfuil amad gan chup an cafi sin is. Níl, mí le leart le maiceach, ní bhhain chu isteach ar mátá se faoi bhrú. Tuach mé rá ar ball. No, tiidir agus lá leis. No, ní leir, ní se go práinach sin. Moet ik eens go dé céidir hé agus Mikey? Yeah, tá se tá. Okay, well, feic mé bolú. Slán Mikey? Yeah, slán. Do you know, Kai sé go bhfuil too desperate. Come leisceil? Well, I stocha go bhfuil si se freisin nach, yeah, tá sé friggin pathetic, an bhirtagi. Brenna, seachan is a de bhéal tam se rálet. Oh, na habal an go nig hard noirart, a bhfuil. Níl sam ce fágur sos leis stof seo wat túúl set. Ó, seachan thu héine is a bhí híl nó ní bhaid mami sásta le. Cé bhaint ag de bhir leis scéil seo? Well, tu sé ceapan nach bhfuil is am sa cén far thug tú an job seo dom a bhfuil. Well, a wiki, ní sam ce fád men jobbuit. A tá sam an do bháin. Tá sam go dearbad mór a bhí. Well, tu sa céir is féidir le dhéanamh le de job mar sin nach bhfuil is. Ar a gréad leat a scirt an go bhá. Scumáin nó es bhfuil ichma, man níl tepaibrit an a tháinig tún seo a haifse. Yeah, well, níl hope agad í all arast, you know that? Friggin' loser. A scréad bhaine, scréad sin.
Hi, sir. Fi mi ddol har broad. Ein rod hasta wat. Neil. Wel, ach tú tá breanna go háling an nacht. Llan ni mór a dwi. Beidir go bhfuil. Cáach é, cé héin. Ládóg, cliste, dáhúl, ní bheith caithna there. A bhfuil Janet an seo? Neil. Oh. Mé tú bhfuil an seo daine? Be me trá. Imi letan is, sy'n leidioch dyn ni cyn tisteach. OK, wel tó go ré an ochta. Dal mór an ráwael am. Sin i'r Janet. Sia. Ceir tú dhéanamh? Tada. A bín Bill a Nancy. Ach, tás had gur gléisi ar Janet. Tás. Ach níras am cech o minic agus a láisi le chéile. Well, sin tóir na eile a gón ra Janet? Ná láir mar sin fuid a gile fór. Maigen tú Janet an ocht. Jerry mé le go bhfuil tú gur labhart le. Is je wel. Zo zie je zo wel een jazz comportachtig. Na bij Jan Emily van Rudde Pipeo. Bij mij je neem die verder. Go John ook een jaar te zullen. Niet naar toer het kindje hokjes groeien. Kun je kan aantroosje. Je neemt graag een makkelijke raaf voor je veel lawaai. TNT mas de hele. Keert hoop tussen je. Tá sin níos fear ná bheith thuas sa flatlam hain? Nach go da down. Agus ar einchaid, ceir é an difricht, tá tú de éonar an seo. Sin é atá óil. Go ma had a haig. Na habre. Hey. Na bakresin bei session orms. Fi da de féri meach tú wad ma. Cefa? Siad an grúig na sa bhéir. Níl sé tain, bhfuil? Wel bhrann sé lá go leor. Peidir go bheargat galháile ar agla na hagla. Céir bhannach déon tú hain leisteach aige? Níl mis sin anam sa bheith mar iníige. Cad a cheapach daine dal bhecha sí le chéile muid. Sá can díghite? Man Colleen. Seo bhí tú a bhlach. Mén seo ach ní mé bhhalach. Come on. Put the lager an sin na haig agus... Tá, Susie Carcaló. Hello? Come on, just a second. Oh, hi. Tú brean go hála na nacht, Susie. Go ma had. Agus go néana na lenne siúrt fao deara. Hoop tú hain fi dead, eh? Ó chun me beanna tíos was a bhil. Bhil bíon sim de swim ó am go chéile. Níon? Bíon a chaigad am céanna bíon teach fála gan ní. Well, déach weakness a heachtar chune. No habergul uignas art sa haig. Well, beidir nach weakness atá an go bailach. Tá du costeach ar cuairte mar báil. Tá mé cinnte go goch bise chorm. Ní le sam a haig. Beidir go men imi a cholla fan am sin. Imi a cholla? Cailín óg mar hú? Ní hepa né. Haig. Nach ha minéanút. Be mé reis. Agus cunne me a Jean T dínta. An cínte go gwynnil. Ai. Brunner an fi sin. Faibre be. So, cead a bhhail a dhéana? Ní le sam. Tá sé cnál plódaí an seo nach bhfuil. Tá. Bhhail a go láte an eile? Céirt faoi dáite. Cénte? Neis? Céir tá mí cheart? Only couple of rods the first go Nancy and you.
Sinné tá chuirstachart. Cai sé go naíonn tú uid go mórí. Arim. Stocha go naíonn tusa uid sí freisin. Meise? Se? Bhí sé ban bhórla chéile nach ra? Ní raibh an áíire. Ní chas mí le cúpla uair. Ní sé be deaghfuil ina chéile mar sin. Or na gás stocha. Mar na gá. Annig sé seohanne. Gur de hain? Bíle fón, Nancy. Seo i difris na chi. War na gá. War na gá dúirtsta. Fiche car gléoch. Fiche car. In éon bhí amháin. Agus go leor acu sin ar an lá céine a ghuiid Nancy an tarigad weim. Nach eisteach an rud é sin in is tenas. Róise? Well, tá san nach manin se leat. A cá muid rud a ginn síanana faoi. Céad ar rinne sin is. Ní lá an dílan. A churbe? Fiú want san na fic. Gus ní láirn le róirí a chéirid. I mean, láháin bhím ar fád tá. Chéadúirt eile bang. Níl an bugad hála. Has mocht a sna fáil meachcham. Níl sam stór. Tá mar sé de heile. Má amach idir rí me míar be man annach in de gart. Dín me Michael. Tás agam nach machtú géirí éon bhréagaíonn teacham. Bei sé seo bhád níos éasca ar chuile gine, máint mu de níorne gá chéile nach mé. Right. Tás am idir ríis mar sin. Cáil Nancy. Ní san. U tú cínte Janice. Ní muidir ginseach bréga gá chéile níos mó. Ní mé ginn sin préga. Tás agam go raibh si be deaghfuil chéile an láisin. Cá neacha sí. Níor inis si gom. Caite gur thug sí túir mé cinint chuit. Níor thug. Bhfuil ceidir in sin sin harigad mar sin. Tás agam nach orta tá an bhile an Janice. Bhí Nancy sin. Ní as aici céir a bhí ar siúlaí. Chur sí brú ar ghaoine cabhrú lehí. Níl me crosta leat sa stórin. Ach testíon cúna ó Nancy. Abilum cáhfuil sí, má cálín. Ní raibh mé gur go dárlóg sé seo tead. Tás agam a stórin. Díreach abilum cáhfuil sí agus béimiid ná é seo i liug a chur na ceart. Aber leat. Cáhfuil sí. Dó dhéag fós? Cum cinn dó dhéag. Iwan, fós ag do bháil go túmó. Thasá ceapú. Ichíwá. Iwan. No fragger. Cai me. Come on, no backlit. Focus, chuck door. Tóga Ray and he hook sheach go second. Hello? Oh, hi. Rianna, fit tú hecht am a bedach tú héin in se. A sé fáda mí. A nocht. Ní féidir am me gafla rud a cíntella. Ja, nítar sé bhecha táhachtach sin. Ja, a tarhaid, be coppla dechain. Tá an bhrónarm. Cai me imimecht. Susie? Cé bhíonn sin? Ná cuma chuit. Scama?
Níl me géirí bheith chuir brúirt. Is ar bhhail na Nancy atá me. Tá siise móhan sin in rochaí gon duine náideoirí ag le cóna thuirte. A ruirt si táda leat. Nig gort. Come on, Janice. Well, seachas go raibh fatias ar hí. Fatias? Cad a churach fatias ar hí? Tusa? Misha? Cén fágan íach sé rud mar sin? Treis an méid a rinne me de. Rinne me sin ma díhélar san am rásin, agus cén buchas a forma gáhár, Maslí agus Brega. Bhí an tá dearag le, an bhiseach. Nílinn si ach gadaí lufa atá géirí muinin héna an pú mo chuine. Tá prún arm, Dad. Níor sa tá lacht, ach ar an strípach sin Nancy. Mis go bhfuil ar eisce limnach tá obair le déanú ag chuide gin? Obair? Jesus! Is ceirt faoi dad bocht. Ní féidir leat imimecht inis, tá sé bra arin. Nach bhfuil tá san seo. Tám cinse go dúirigh tú táhain na Haradó.